Bom dia, muito boa tarde. É um vídeo muito curto ki N sa ta faze na es dia di oji sobri pulítika di Kabu Verdi ki sta na un apujeu ki tudu kabuverdianu sa ta nteresa pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Gentis, Francisco Carvalho é pulítiku mais ben puzisionadu pa Legislativa 2026. Tudu algen li konpartilha. N ta kontuina ta insisti ku es ideolojia purki dja N odja futuru. N ta kridita, N ten fé ki Kabu Verdi ta transforma mas ku novu ideias, ku kenha ki povu ta alimenta del. Francisco Carvalho fazedu un sondajen sugundu un mensajen muitu inpurtanti, ma xa-m xa-m para li i xa-m konpartilha live primeru. Xa-m konpartilha live, nhos konpartilha pamodi N sa ta ben papia. Anos nu sa ta kria un onda ki é un Kabu Verdi para todos. Ami é kel-li ki N sa luta pa el. Un Kabu Verdi para todos sima kel Praia para todos. Mas so ki nes mumentu li é dentru di PAICV. Nu ka sa ta ben para. Kabu Verdi ka pode para. Kabu Verdi ten ki sta na un linha retu i ku fokus di tudu nos pa nu da nos kontributu pa Francisco Carvalho ser prizidenti di PAICV, mas ku un ileison interna na PAICV, ku un lijitimidadi di votu na urna di PAICV. Si Francisco é omi más ben puzisionadu pa pulítika atual di Kabu Verdi na un transformason di un novu vizon, un eroi, Amílcar Cabral dja labanta, un salvador. Kel-li ka sta kiston é PAICV. Ki sta en kiston más grandi é Kabu Verdi. Si povu di Kabu Verdi, sondajen dja fla ki Francisco é omi más ben puzisionadu, nton ten ki rispetadu sondajen. Agora, nhos ba ta konpartilha, purki oji N tene otus lives pa mi N papia. Tudu kabuverdianu konpartilha es. Es live. Nhos konpartilha nhos txoma algen. Es sa ta mexi na vídeo. Es ka kre pa live alkansa kel audiênsia maior porque voz di povo ten puder. E u ki é inkrivel pa PAICV, MPD tene medu di Francisco, e ka tene medu di Nunes, e ka tene medu di Rui Semedo, e ka tene medu di Jandira, e ka tene medu, MPD ka tene medu di ninhun des. MPD tene medu di Francisco Carvalho. Porque Francisco Carvalho pode da PAICV un maioria kualifikada. É o único político atual, nes momento, ki pode da PAICV maioria kualifikada. Gents, es sa ta mexi na live, nton. Zarnel, Zarnel. Gents, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, purki dja es kumesa mexi na live. O sistema dja kumesa mexi na live, ok? Xa-m ba buska mas un otu tilifoni, mas un otu kuza pa N poi, purki dja es kumesa mexi na live. Es tene medu di Francisco Carvalho. Dja nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, N ta ben gosi li, ok? Nhos konpartilha, konpartilha dja, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Nhos konpartilha gente, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Txoma minis, es ka sa dexa live bai. Txoma minis, txoma minis gente. N ta poi otu tilifoni. Nu ta bai li sini rumu a un Cabo Verde diferenti. N ta torna, es sa so ta na live. Nhos odja, ta torna subi gosi, es ta fika ta, es ta subi el ta dixi, el ta subi el ta dixi, ta subi ta dixi. Nton, nhos ba ta konpartilha, gente, nhos ba ta konpartilha. Dja nhos odja gosi ta torna kumesa subi. Gente, nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha pamodi E Francisco Carvalho é úniku pulítiku nes mumentu ki sta apujeu, ki sta la na altura, ki sta na povu dentru di Kabu Verdi y na diáspora. Gentis, nhos konpartilha, nhos para nda nha konpartilha li tanben, nhos konpartilha jenti, nhos konpartilha, nhos para li, es sta so ta blokia live. Nhos compartilha, tudo mundo compartilha. Gentes, ami, nhos obi un coisa li. Ami dja ntra conclusão ki desenvolvimento psicossociocultural cabo-verdiana sta li nes live, sta li na internet, sta na tudo kes ativistas, tudo kes algen ki ta skreve, tudo kes algen ki sa ta sa ta luta pa ben di Cabo Verde, é li ki sta alimentason di povo di Cabo Verde troka di mentalidade. Gentis nhos compartilha, nhos compartilha live, nhos compartilha, compartilha, compartilha live, compartilha live, pa nsin kumesa live. Gentis nhos compartilha live, nhos compartilha, nhos compartilha live. Tudo mundo pa compartilha live, ok? Pa tudo mundo compartilha live, compartilha live. Compartilha live, compartilha live, compartilha live, compartilha live, compartilha live. Nhos compartilha live, compartilha live, gente. Nhos compartilha pa senhor Cecílio, Cecílio, não de Cecílio Cabral. Ami tudo artigo de alguém que escreve, N ta panha naquele artigo N ta ben dizenvolve-l. Purki pa ten más inpaktu. Sô sende un pó di fós é ka sufisienti. É prisizu poi gazulina pa lumi toma, pa, pa ker dizer, pa txiga na tudu algen. Na live, Ami Cecílio ta faze post e Adalberto Silva ta faze post, Bela Veiga ta faze post, Olavo ta faze post, Helena Fontes ta faze post e Manuel Rosa ta Manuel Rosa acho eu ta faze post. Tudo es es ta faze post. Ami nta panha ses post nta projeta. Luta é di nos tudo, ok? Nu ka sta li pa géra. Nu sta li pa nu muda Kabu Verdi. Nhos para li pamodi sen kumesa live gosi li. Nhos obi. Kel-li foi publikadu pa Cecílio Cabral. Cecílio Cabral skrebe. Xa-m poi óklus li pamodi N di óklus N ten N oi óklus li si mi Ali óklus li Pamodi sinon N ka ta konsigi lé-l dretu Dja nhos konpartilha Nhos konpartilha Cecílio Cabral skrebe Não me calo A liderança do PAICV e as legislativa 2026 PAICV e lideransa di PAICV e as legislativa 2026. É dos kuza interligadu. Primeiro é lideransa di PAICV e dispôs pa projeta pa legislativa 2026. A verdadeira lideransa não vem de ser seguido. Kuzê ki Cecílio skrebe li sin li, ki é un skritu, é pa xa-m lê primeru pa nhos intende kenha ki faze kel-li. Hélio Semedo, kalma, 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 é mi ki ta fla-u pa bu kalma, bo ben live, kalma, kalma bo. El fla sin, a lideransa do PAICV as legislativa 2026. Nton, sa ta ben abri es livru li. A verdadeira liderança não vem de ser seguido, mas de estar disposto a ouvir e aprender. Pa Sinon Sinek, Sinon Sinek, ki skrebe es ideolojia ô es sabedoria li. Kuzê ki el kris fla? A verdadeira liderança não vem de ser seguido. Es sa ta mostra-u mo no stadu di reinadus, di rei. Fidju di rei é prínsipi, prínsipi ta ser rei, fidju di kel prínsipi ki é ki ta ben ser rei ta ten fidju ki ta ser prínsipi. Nton ta ten un sigidoris, e ta sigi na un linhar, linhar familiar, linhar di kenha ki sta frenti. Nau. Nton, kuzê ki ta kontise? Anos nu ka pode sigi ideolojia di ningen, di un algen ô dôs algen ô três algen ô kuatu algen ô sinku algen ô seis algen ô seti algen, na un Kabu Verdi di más di ka sei kantu, más di un milhon di algen kabuverdianu spadjadu na mundu interu i tanbe na Kabu Verdi 5 mil i 500 mil algen. Pa un ô dôs ô três, pamodi es ki sta prizidenti, ô es ki sta prizidenti, visi-prizidenti, kel otu delegadu, pa nu en sigi lideransa pamodi ses opinion. É kel-li ki sta skritu li sini. Nos nu ka sta kóntra PAICV. Anos nu sta ta labanta direitus di os kabuverdianu, direitu di militantis, direitu ki é dimokrasia i liberdadi di spreson i di skolha. Nu ka debe sigi kel ki un ô dos algen krê. Nau. É ka sin. No nu ka sta na kel époka di ditadura ki, pur izénplu, Aristide Pereira dexa i Pedro Pires, Pedro Pires ta dexa kel otu, kel otu ta dexa. É ka sin nau. Nes mundu atual tudu koiza ten ki ba urna, ten ki ba votadu. Anos é kel-li ki nu sa difende, kel-li ki Sinon Sinek fla. Dispôs e poi si, A verdadeira liderança não vem de ser seguido. Bu ka pode sigi lideransa. É ka di bu mai, é ka di bu pai, é ka bu patrimóniu, abo é ka donu. Nton, bu ka pode poi ninhun, ninhun partidu atual ka pode ten sigida lideransa. Kazu di UCID ki tinha António Monteiro, nhos odja kuzê ki kontise, ka? E tevi kuazi 30 anu na na prizidenti di UCID, nhos vê na undi ki UCID kanba. Nton, na mundu atual, PAICV ten ki sta maduru pa intende, purki nu ka sta ta ben volta pa ditadura mas. Anos nu sta li, pé finkadu, pamodi djenti, ami nada N ka sta pagadu nau, ma ami N sta li ta luta pa un kauza. Kuzê ki ta kontise? Nu sta li pé finkadu, pa kon ki Kabu Verdi ten lijitimidadi di ten un skolha di un lideransa fetu na urna, pa puder di povu, pa puder di militanti, nes kazu ki é PAICB. Gentis, nhos obi li. PAICB nes mumentu ka pode disidi pa un ô dos algen kenha ki ta ben lidera PAICV. É ka pamodi ami é ka PAICV, má ami é di Kabu Verdi i PAICV sta ben konkore pa un legislativa 2026. Nha fidju sta en kauza, nha filha sta en kauza, nhas irmon sta en kauza, ami N sta en kauza i tudu kabuverdianu sta en kauza. Pamodi es autarkias li ki PAICV, povu nu pol la di riba, ki gosi li dja nu ka ten opinion nau. É ka si nau. Gentis, é urjenti PAICV ten un ileison na 2025. 2025 PAICV ten ki ten un ileison interna. E ka pode ten konsensu di kenha ki é kel un grupinhu pa skodje kenha ki ta ben lidera PAICV. É kel-li ki é nos luta. N sta li ta difende es kuza li ti fin. N sta li ta difende es kiston li ti fin. Purkê ami N ka sa ta luta pa un grupinhu, ami N sa ta luta pa un Kabu Verdi midjór. Agora nu ata odja. Dispôs el fla sin, A verdadeira lideransa não vem de ser seguido, mas de estar, mas de estar disposto a ouvir e aprender. A ouvir e aprender. Kuzê ki sa ta fla li sin? Ker dizer, nu ten ki aseita opinion di kenha ki ta skodjedu pa lideransa di paicv na urna di paicv, na un ileison interna. Tudu militanti di paicv deve kria es spiritu di paicv ten es ileison interna antis di 2026. Purki txeu algen sa ta fla pa nu kalma, pa N kalma, prinsipalmenti na nhas live. Alex kalma, dexa Francisco xinta. Dja N tene, ano nu ka meste sabe di Francisco xinta o Francisco sakedu o deta o ki for. Anos nu sa ta pensa na un situason pa dispos pa ben fladu. Nhos obi li. Pa dispos pa ben fladu ki dentu di paicv uns grupu skodje kenha ki sa ben lidera paicv pa ben konkore pa lejislativa. Anos nu ka kre na ninhun partidu pa ten un grupinhu pa skodje kenha ki ta lidera kel partidu ki nos dja nu projeta paicv purke no nu projeta paicv, povu di Kabu Verdi projeta paicv dal 15 kanbra. Purki N tene informason, sima N fla nhos, kel algen di paicv fla si ka fazedu ileison interna, el ta faze kanpanha kontra paicv i dispos ta ben ten un gera dentru di paicv si ka ten ileison interna dentru di paicv. Ligon ta odja kuze ki é paicv. Purki ami, ami N ta odja futuru. Ami dja N odja es kaminhada li pamodi ki Deus tene-m li ta faze es diretris. Purki ningen ka sa ben faze kes live li. Cecílio skrebe, Djentis ta faze post, ma post é ka mo live. Live ta ten más inpaktu. Post ta ten se inpaktu, ma live algen ta pode prununsia. Nhos obi li, e poi si, A verdadeira liderança não vem dos seguidores, mas de estar disposto a ouvir e aprender. Sinoc Sinek. O caso de Francisco Carvalho, o político do momento. Francisco Carvalho é o político do momento atual. Francisco Carvalho surge na do, dispôs de da 4 mandatu, 4 anu di mandatu na Câmara Municipal di Praia. Francisco Carvalho ka surge na 2016, ka surge na 2012, ka surge na 90. Francisco Carvalho surge dispôs di 2020 ki Francisco toma Câmara, ma na 2 anu ki é 2020, 2020 ki e toma un Câmara dentro di Covid 19. Covid 19 txiga Cabo Verde na meados pa fim di 2020. Francisco toma Câmara Municipal di Praia kantu Praia y Cabo Verde, mundu interu staba na un pandemia, sen avion, sen barku, sen viajen, ilhas fitxadu, país fitxadu, ka ten lugar di bai, loja fitxadu, banku fitxadu, tudu kau fitxadu. Hospital, gentis, prublema gravi. Francisco toma Câmara di Praia na plenu pandemia. Nhos obi ben. Kuzê ki kontise? Nton, Francisco ka konxeda. I dispôs, kantu Francisco toma Câmara, dispôs di pandemia, dentu di pandemia ben géra di Rúsia i Ukrânia, krizi internasional. I e toma un kanbra falidu, un kanbra xeiu di dívida, un kanbra xeiu di koruptus i bandidus, ladron, di enprezas falsu dentu di kanbra i di un guvernu di Ulisses Correia Silva ta mata kanbra di Praia, ta da povu fomi. Pamodi orsamentus i apoiu ke pa daba pa Kanbra Munisipal di Praia, prujetus ke staba aprovadu, tudu foi konjeladu, dinheru konjeladu, tudu kuza konjeladu. Es ka da Francisco ninhun apoiu. Tudu algen sabe kel-li. Nton Francisco fla ki a el e mo ke fla me e djugu e, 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 e Francisco e, e, dju, mo ke fla, mo ke fla? Ke linguaji ki Francisco djunta? Só Praia i i i munisípiu di Praia é munisípiu di kapital. É munisípiu ki ten más votanti, é munisípiu ki ten más prubléma, é munisípiu ki ten más más infrastrutura, é un munisípiu ki ten tudu kuza sentral ta sta na kapital, ki é Praia. É munisípiu ki ten más tudu kondisons, más oportunidadi. É munisípiu ki ki ovi un êxidu, tudu ilha kóre pa praia, tudu koitadu ba djobe vida na praia. Nton, praia é un é é un inkubadora di sonhu di un kabuverdianu ki ka tene kondisons na Somada, na Tarrafal, na kuza, na Mai, na Fogu, na Brava, na kuza. Nton, tudu kóre pa praia. É ka ku Francisco não, pamo praia sempre tudo coisa concentra na praia. Então kuzê ki ta acontece? Francisco panha um praia na txon, e panha um praia destruído, e panha um praia na mon di bandido, corruptos, ladron, e panha um praia gente, dívida ki ka ten tadju, di um mercado di coco di 10 milhão, di asfalto ki ou ten projeto ki, ki financiado dos bes, di dívida di câmara pa tudo lado. Francisco panha um praia kabadu. Agora, sondagem, sondagem, não, não, António Carvalho, calma, António Carvalho, de Trump, por isso que da guerra ali na América, Trump flado ganhava, você tá ouve? Flado Trump ganhava Biden, fazia o truque. Mas Trump, segundo, bem mostra que de facto ele que ganha. E deu um capote, que assim? Que não é que coisa ali não. Ele, alguém pode bem, se você apoia Nuias, é pamodi bu, bu kre Nuias, que assim, se bu ta apoia Rui Semedo, é pamodi bu kre Rui Semedo. Mas Francisco ka ben, Francisco surge na dos, na dos anu di trabadju. Pamodi kel otu dos anu é Covid-19, guerra di Rússia e, e Ulisses Correia Silva riba dele ta matal. Abo Francisco surge do nada. Francisco surge di se trabadju. Francisco surge di carreira política. Nuias konxedu dentro di parlamento. Rui Semedo konxedu dentro di parlamento. Janira konxedu dentro di parlamento. Na undi ki nhos konxe Francisco? Nhos konxe Francisco na Câmara Municipal di Praia. Sen karu, sen bisikleta, sen karta konduson, un omi ki ta anda pe na txon, un omi ki ta toma buleia, un, un prizidenti di kanbra ki fladu ki Francisco ka ta da konta rekadu. I Francisco rabida panela di mpd. I Francisco da Ulisses na txon dos bes. E da mpd na txon dos bes. Pamodi mpd se foku é praia. Tudu pulítikus di Kabu Verdi ses fokus ki es ten é di txiga puder más altu. I Francisco txiga komu un guvernador di kapital. Nton, Francisco sta au pontu di ser primeru-ministru melhor puzisionadu di ki tudu prizidentis di tudu konselhu i di tudu diputadu i di tudu pulítiku ki izisti na Kabu Verdi. Francisco sta más ben puzisionadu. Purkê? Nhos odja sondajen. Sondajen ta fla ki ki segundo uma sondagem do passado mês de outubro de 2024, ainda antes das autarquias, o único candidato do PICV melhor posicionado para vencer e, de, e, de, e destronar Ulisses Correia Silva e o sistema MPD do poder em 2026 é Francisco Carvalho. Gente, é sondagem que fla. É sondagem que dá. É matemática ki da. Kantu mpd sa konkoreba na Praia, ki mpd sa ta konkoreba, ki é korpu ri, korpu lixu, fazedu sondaji ki Francisco ta ganhaba. Kuzê ki djentis di mpd fla? Nau, sondaji ka izisti, es fika ta manipula sondaji. Agora, kel omesmu sistema, N ka ta kridita pamodi ta ben kontise dentu di PAICV. Ami N ka ta kridita pamodi ta ben kontise dentu di PAICV. Purki, djentis, nu ten direitu di papia. PAICV ka pode ben toma konportamentu di mpd. PAICV ka pode kopia tioria di Ulisses. Lideransa di PAICV ka pode ser sigidu, e debe ser ileitu. Nu ta finka pé di li ti dia i nu ka pode para pamodi si nu para pode ten atrazu fazedu ben fazedu kongresu grupu ben disidi kenha ki es es kre poi pa lidera PAICV pa ben pa legislativa nau nu ka ta dexa keli nau. Ainda ke bo e ka militanti di paicv, bu ten skolha di pulitiku ki bu pode faze. Un pulitiku ki ta da-u kredibilidadi. E ka paicv ki sta da-nu kredibilidadi. É ka MPD ki sta danu kredibilidadi, ki sta danu kredibilidadi Kabu Verdi presiza muitu tenpu dja N ben ta luta pa es kuza li muitu inpurtanti nhos obi li muitisimu inpurtanti nhos obi li ma N ta torna ripiti nhos ki Kabu Verdi ka presiza di partidu Kabu Verdi presiza di lider sima Amilcar Cabral. Kabu Verdi precisa di lider, un omi ki ta toma puzison. Nu ka mesti partidu pa toma puzison di partidu. Nu mesti un lider ki ta lidera un partidu, ki ta poi un puzison y ki Kabu Verdi ta toma un puzison. Kuruptus ten ki investigadu. Nu ka kre un paicv sima Zé Maria Neves ganha ka leva ka leva y Carlos Veiga pa un inventáriu o pa faze un invistigason di guvernu anterior mo ki foi. Anos nu kre un prizidenti di un prizi un primeru ministru ki ta ben leva kel guvernu di Ulisses Correia Silva li, kel guvernu di mpd li pa tribunal. pa ba prova tudu konta, pa pasadu penti finu, si for prisizu pa pa kontrata un enpreza internasional ki ta trabadja na fiskalizason pa ben pa ben faze un trabadju fiskal di Kabu Verdi, pa tudu sta na finansa na undi ki dinherus di Kabu Verdi kanba. Purki dia ki podu dinheru di Kabu Verdi pa tras pa kel guvernu li, Kabu Verdi ta kumesa poi rumu a dizenvolvimentu. Tudu pulítiku ten ki pasadu penti finu. Tudu ministru ten ki pasa, tudu ministériu ten ki pasadu penti finu. Tudu ministru ki pasa pa kel ministériu ten ki pasadu penti finu. Ten ki, ami, ali, nhos obi li, es koiza li é sériu. Nton, kuzê ki ta kontise? Anos nu ka sa ta ben perde tenpu pa nhos ben obi ku algen di PICV ke tene se skolha Pamodi, sugundu informason, dja es kre faze un skolha di es skodje ses algen pa es poi lideransa di paicv. Nau! Paicv ten ki ten un ileison interna. Si paicv ka ten un ileison interna, ki kel un grupinhu ki skodje un algen pa ser prizidenti di paicv, djentis, nu ta ben poi prubléma gravi dentu di paicv i un prubléma gravi dentu di Kabu Verdi. Mi N ta fla nhos klaru, si paicv ka fazedu un ileison interna é ka un partidu dimokrátiku. Si paicv ka faze ileison interna dentru di paicv é ka un partidu dimokrátiku. Nu ta ben inverti es kanpanha li a sériu, purki nu kre un partidu dimokrátiku pa pode lidera dimokrasia di Kabu Verdi. Nu ka kre pa paicv ten segidor di puder. Nu ka kre pa paicv ter un seguidores di puderes. Es ker dizer, si Rui Semedo ka kre, e ta da visi presidenti pa kontuina. Nau, nu ka kre keli. Nu ka kre keli. Nu kre un ileison pamodi nos, povu di Kabu Verdi. Xa-m papia ku nhos gosi, mi sta poi lanpida na menti di povu di Kabu Verdi. U ki nu debe faze é presiona. É traze es voz más grandi na 2025. Nu sta na 2024, nu sta na 2024. Dispôs di autarkias, oji é dia 15, di, um, di 15 dia dispôs di autarkia, nu sta li, nu sta li, nau, Nuia ka pode ser indikadu pa Konselhu Nasional. Nuia debe bai pa ileison interna. Un kalker algen ki kre lidera paicv e ten ki pasa pa ileison interna. Nton paicv e ka dimokratiku. E moda, pur izenplu, nu ta bai no mesmu sistema. E, nhos obi li. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos. Nton, ka vale a pena faze ileison i ileison i legislativa porque o lixo ta skodje kenha ki ta lidera Cabo Verde. É o mesma sistema ki sta. É o, é ta da na o mesma sistema. Gente, a mim nka sta kontra Nuias. A mim nka sta kontra Rui Semedo. Ami N ka sta kóntra Janira, N ka sta kóntra ningen ki sta déntu di PAICV. No, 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 sen géra. Oh, oh, António, António Carvalho, sen géra é ileison. Sen géra é ileison, gentis. É pur isu ki N ta fla nhos, i, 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 i Cecílio faze es post li. Nton, nos tudu, ami dja N dura ta faze kes live li ta fla di Francisco, nos tudu nu sta li purki N flaba ki dispôs di autarkia ta ben ten un otu prusésu, é un otu kaminhada. Kel novu kaminhada é PAICV. Si PAICV ka ten ileison interna, PAICV é ka dimokrátiku. Nu ta ben papia kel PAICV di partidu di ditadura. Nu ta ben kumesa kanpanha di otu manera. Abo nhos sa ta pensa na prublema dentu di PAICV. Ami gosi N sa ta pensa go na povu di Kabu Verdi. Nu ka pode ten un PAICV ta manda sen pasa pa ileison. É ka pode. Nton é ka meste ba pa legislativa. Porque ka meste ten legislativa tanbe. Ka meste ten ileison. Uh, Lady Barros, ami N sa ta reforsa kuzê ki Rui Semedo fla. Ami N sa reforsa. Ami N sa ta faze proaction, proativu. N sa ta tadja pa ka ben dexa es situason ben kontise antis. Anos nu ka sta kontra Nuias, nu ka sta kontra. Dja nhos obi, anos nu ka sta kontra ningen di PAICV. Anos nu kre pa PAICV ten ileison interna. Si gosi li, si Rui Semedo fla no, Francisco Carvalho ki sa ser presidenti sen pasa pa ileison, ami é kontra. Si Nuia disidi ki Francisco sa ta ser presidenti sen pasa pa ileison ami é kontra. Ami a, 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 nos na un país di stadu di direitu dimokrátiku e país e partidus ten ki sta na stadu di direitu dimokrátiku. Nu ka pode panha un presidenti pa nu poi sabendu ki ten militantis ki ten opinions diferenti. Nu kre odja militantis di PAICV ta ba vota kenha ki es ta atxa ki é midjor pa lidera PAICV. Gentis, é óbviu, é óbviu. Agora, Cecílio continua ku se skritura. E segundo uma sondagem do passado mês de outubro de 2024, ainda antes da autarquia, o único candidato do PAICV melhor posicionado para vencer e, des e destronar Ulisses Correia Silva e o sistema MPD do poder em 2026 é o Francisco Carvalho. Mas, kuzê ki Cecílio, sondagem fla kela? Mas pa ten kela, Francisco ten ki ten lideransa di PAICV. I pa ten lideransa di PAICV, PAICV ten ki pasa pa un ileison interna. Anos é keli ki nu sta na el. Ami N ka sta ntende txeu algen di PAICV tene medu di Francisco di ba ileison interna. Tene medu di PAICV abri ileison interna. Anhos si nhos ta diskuti dimokrasia, Ulisses ki ta manda, Ulisses ta kili, é koruptu, é bandidu, el é ditador, el é kili. Gentis, nu kre un ileison interna dentru di koisa. Sondajen é di ki fonti? Oh, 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 Hélio Semedo, Hélio Semedo, abo é tenden, abo, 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 abo é tendensiozu, abo bu ta pindi Eli, obi li, ó Hélio Semedo. Dja, nhos toma kuidadu ku Hélio Semedo. Hélio Semedo é di kes algen ki pode poi géra dentu di PAICV. Anos nu sa ta pidi un ileison interna. Abo é favor ô kóntra ileison interna di PAICV? Hélio Semedo risponde-nu, Lisini, abo é un algen ki axu ki é ka bon pa PAICV. Si bu ka ta apoia ileison interna, abo é tudu algen ki ka ta apoia ileison interna dentu di PAICV, anhos é ka dignu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Dja N fla-u, live ta ben torna más inkrivel más pa frenti, purki imigranti ka sa ta ben entra na ninhun barku ki ka ten dimokrasia. N sa ta ben papia ku tudu imigranti li. Nu ten ki ten ileison dentru di PAICV. Mi N sta li finkadu pa kel luta li. Purki é ka kiston pamo mi ki ta manda nau. Djentis, li sa ta faladu di dimokrasia. Nunhun país ka ta dizenvolve ku un partidu ki é ka dimokrátiku. Si PAICV é ka dimokrátiku, é ka ten kondisons di goberna Kabu Verdi. É ta torna dau mesmu situason ou pior ki kel di José Maria Neves ki povu kore kel. Nton, Hélio, Hélio, risponde-m si bo é favor a ileison ô nau. Anos, kel-li ki é nos prubléma. Ami N ka fla pa Francisco ser prizidenti. Ami N sa ta fla ki é pa nu ten un ileison interna. Agora, dispôs di ileison interna, kenha ki ganha go, nu ta ben go, nu ta trabadja djuntu. Não, oh Hélio, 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 dja nhos é pa bo é perigoso. Abo sa pensa na pa bo é militante. Ami é cabo-verdiano. Dexa di nosentesa, mo. Eli, Hélio, é ileison interna. Porque ileison interna é tudu militanti di PAICV ta ba vota. Ano nu ka meste pa un grupinhu di PAICV ben xinta na mesa pa faze kolorinhu pa ben disidi kenha ki sa ben lidera PAICV. Porque Francisco, ami N ta insentiva N ta insentiva a dimokratizason di PAICV. N ka ta insentiva ditadura dentru di PAICV. Gentis, ami N ta ileison interna sta bai ten sin. Nton, é sinplismenti kela. Ileison interna dentru di PAICV. É sinplismenti, é keli ki é más inportanti. Dja es pidi-m pa N blokia-u. Dja bo odja? Pamodi kuzê ki ta kontise? Jenti, nhos obi li. Nhos obi un koza li. Kanal di Vós di Povu é muleta di Kabu Verdi ka kai. Pamodi Vós di Povu é más di ki un kalker partidu. É povu di Kabu Verdi. É povu ki ta poi partidu na puder. É ka partidu ki ta poi povu na puder. É povu ki ta skodje un partidu pa lidera Kabu Verdi, ki ta skodje un prizidenti pa lidera Kabu Verdi. É ka partidu ki ta skodje un prizidenti ô un primeru-ministru ô prizidenti di Kanbra Munisipal. I vós di povu é es trabadju ki nu sta faze. Anos é moda agrikultor. Nos ki ta pripara terenu, nos ki ta faze simentera. Agora, produtu ta ba bendedu la sidadi. Loja ki ta bende produtu, el pa el bende produtu el ten ki ten agrikultor pa faze pa faze produson. I tanbe piskador ki ta bende ki ta pa piska. El ta da pexera, pexera ta bende, ta txiga na lugaris di di merkadu di pexi, tudu algen ta ten asesu a pexi. Nton é di pexi ta dipende di piskador, kumida agráriu ta dipende di agrikultor, é sin tanben li pa ileison pa dimokrasia funsiona ta dipende di povu. Anos kuzê ki nu sa ta faze na es mumentu li, nu sa trabadja ku menti di povu di Kabu Verdi, kabuverdianus i kabuverdianas. Nunka nhos tivi prugramas, lives pa papia nhos asin. É ka kiston pa mon sa poi nha kabesa la di riba nau. Es trabadju li nu sta na un trabadju di transforma Kabu Verdi. Nu ka pode transforma Kabu Verdi si nu ka transforma menti di kabuverdianu. Ó Hélio, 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 prende un koza li, Hélio, prende un koza li. Kai na real, é ka mi ki fa N sa blokia-u, algen ki pidi-m pa N blokia-u. Bu sa ntende? Ami N ka sta li ta ben briga ku bo nau. Ami N sa mostra-u pa mi N sa luta pa dimokrasia. Ami N sa luta pa kel ki Kabral luta. Kabral luta pa se povu. Ami N ka sa luta pa partidu. Ami N sa ta luta pa povu. Partidu ten ki obi povu. Partidu ki ta ba bati na porta di algen pa pidi votu. É partidu ki ta ba faze kanpanha. É ta kore tras di tudu koitadu, ti gateru, ti drogadu, ti prostituta. É ta kore tras di tudu algen. Pa el poi si ta ganha votu pa el podu la. Li ka sabe nbrigadu nos mi ku bo ku kel é ka keli nau. Pamodi kabuverdianu ka ta ntende un koza. Kabuverdianu ka sta priparadu pa dibati. Kabuverdianu sta priparadu pa bu faze kel ki el kre pa bu faze. Si ami N ta pensa diferenti di ki bo, abo dja bu ta briga ku mi. Na Kabu Verdi, na, na nha pontu di vista, pulítikus ten ki muda di mentalidadi. Pulítikus ten ki intende ki é inpurtanti nu ten opinion públika. É inpurtanti povu, movimentu síviku. É inpurtanti pulítiku persebe i intende ki e sa ta ba lidera povu, ma povu é ka un robô. Povu ten opinion própi, ten interesi própi, purki interesi di povu é interesi di Kabu Verdi. Normalmenti, povu di Kabu Verdi é skluídu di opinion públika. Nunka foi fetu un referendu na Kabu Verdi. Na un país dimokrátiku, Stadu di direitu dimokrátiku, nunka houve un referendu fetu na Kabu Verdi. Kel-li é un di kes luta ki é pa nenda prusesu más pa frenti. Purki na Kabu Verdi, bu ka pode panha un TACV pa bu faze-l moda bu kre, povu ka ta papia, ka ten opinion públika. Bu ta faze un orsamentu di, di, di Stadu na undi ki ta tradu un 10 milhon di dóla so pa pulítiku viaja, ospital 2 milhon di dóla, saúdi. Abo saúdi é pa povu. Agora, pa viajens di pulítiku é 3 ô 4 ô 5 bês más di ki orsamentu di saúdi. É kes prublémas li purki diputadus ta ba diskuti na parlamentu i orsamentu. Agora ku a diskuti orsamento, saúde ka ten orsamento, edukason ka ten orsamento. Un orsamento ki so di viajen di pulítiku é 5 bes más di ki orsamento di saúde, di edukason. Djentes, é, é, é inadmisível. Nton, é prisizu faze tudu es trabadju li. É pur isu ki kanal Voz di Povu, ami N ka sta li pa N distrui Kabu Verdi. N ka sta li pa N rabenta ku pulítikus di Kabu Verdi. N sta li ta luta pa ki tudu i todos é un Kabu Verdi para todos. I dentu di PAICV, si PAICV ka abri un ileison interna, PAICV ka sta priparadu a nível di atualizason di un Kabu Verdi ki sta na un rumu, en termus dimokrátiku, nu mostra na autarkia. Nu mostra ki povu ten puder. I na autarkia, imigranti ka ta vota. Ma imigranti vota na menti di família pa família ba vota na kel ki imigranti ô famílias djunta konsensu pa pode ten votu na kel, na kel kandidatu ki é o melhor pa se konselhu. Na Fogo, imigrantis di Fogo djunta da PAICV tudu. Na São Filipe, na, na Musteiro e tanbe na Santa Catarina. É un vitória estrondoso. Li, anho nhos ta odja prizidenti komu u mais inpurtanti. U mais inpurtanti é kenha ki ta vota pa poi prizidenti. Kenha ki ta skolhe. É na skolha ki bu ta valoriza prizidenti. Agora, es asuntu dentu di PAICV, PAICV ka pode ten un limiar di skolha. PAICV ten un limiar di, na dimokrasia, tudu partidu ta entra ku un ileison interna. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, kuzê ki ta kontise? Nhos odja modi ki partidus di Kabu Verdi é mal na komunikason susial. Dispôs di ki N faze live, ki maiorias di algen fika ta sabe ki Nuias éra prizidenti di Dispôs di ki N faze live, ki Nuias é visi-prizidenti. E ben, nhos obi, Nuias ben faze un un entrevista ô un un kumunikason, modi ki es ta fla, un konferénsia di inprénsa na undi ki ben fala di PAICV. Duranti tudu mandatu di Nuias, mais di 90 pur sentu di kabuverdianu ka sabia ki Nuias éra visi-prizidenti di PAICV. Duranti kel mandatu ki Francisco staba, desdi kantu Janira staba, nhos odja un situason. Gentis, nhos ka ten dimenson di konsekuensia ki el ten. Modi ki un partidu ta ten un visi-prizidenti, ningen ka sabe kenha ki é visi-prizidenti di PAICV. Ô ta fla é Janir, ô ta fla é João Batista, ô ta fla é kel-li. Nu ka tive ninhun komunikason, ka tive ninhun ninhun informason klaru, sima nu sta li na live. I dispôs Nuias é prizidenti di Kanbra di Son Filipi. Ami N ta atxa, na nha opinion, na nha opinion, kel é nha opinion, ninhun prizidenti di un kanbra ka pode ser visi-prizidenti di partidu. Kel é nha opinion ki N ta da. N ten Dja N ben, djentis, kel é un koza inpurtanti ki N sta na el li si. Pamodi e ta ten tendênsia, e ta bira tendensiozu, sen ofende pesoas. Ya, mi N ka sta ta ofende ningen, ami, Hélio, Hélio, si ten algen ki ta difende pa Kabu Verdi é mi, mi N ka ta difende nin, N ka ta akuza ningen. Ami N ta atxa ki na prósimus konstituison ô na prósimus i policy di, policy mo ki ta fla, na prósimu policy, Na prósimu i mo ki sta fla policy na inglês i na prósimu leis ki ta kriadu dentru di partidu ô N ka se mo ki N ta fla-u el policy na inglês ki ta fladu novu policy di PAICV ô di tudu partidu pulítiku nu ka pode ten un visi prizidenti prizidenti di kanbra purki e ka pode ten dos pasta purki e ka bon purki e ta distrai Un e ta bira tendensiozu, e ta kria un lasus di amizadi, un lasus di interesi mas prósimu di ki otu prizidenti di kanbra di otu partidu, di otu konselhu. Modi ki un visi-prizidenti, kel é un xamada di atenson, é statutu di PAICV, ma kel statutu li ten ki ser ronbadu, kuza ki sta eradu ten ki ser tiradu, ten ki midjoradu. Anhos nhos ka kre midjora, mi N sa. António Carvalho, É un statutu ki ten ki ser retifikadu. É opinion ki N sa ta da pa ben di PAICV. Ami N ka sta li kóntra. Kuzê ki debe kontise, nu ka pode, é ka, é ka bon, é ka saudável bu tene un prizidenti di un konselhu visi-prizidenti di partidu. Gentis, é ka pode sa ta, é ka bon e ten akumulason di dos pasta, dos responsabilidadi, sabendu ki el é un adiministrador di un konselhu. É moda un primeiro-ministru na Fogo. Nuias é primeiro-ministru na Fogo, Nuia el, Nuia é un primeiro-ministru na Fogo, Nuias é un prizidenti di, di Kabu Verdi na Fogo. di Fogu, na, na São Filipe, Nuias ten txeu responsabilidadi, faze txeu trabadju, faze txeu kuza. Ami N ka sta poi Nuias en kiston. Gentis, nhos intende, ami N ka sta kontra Nuias. Nhos imajina, el un prizidenti di Kâmara, el ganha dias, el goi ta inda konferênsia pa PAICV, el visi-prizidenti. É ka bon. É un koiza ki, na nha pontu di vista, N ta atxa ki statutu debe ser mudadu. Ah, statutu, Eli, ó Hélio, algen di PAICV, ami N sta li pa N poi lanpida. Nada é o mesmo, tudo está em transformação. É a luta das forças contrárias ki ta faze com que nada seja o mesmo. Nton, kel-li é Descartes. Mas Lavoisier fla, tudo está em transformação, nada se perde. Tudu pulítika na mundu ta dizenvolve ta dizenvolve au longu di odja kual é midjór situason. Sima un bês tinha kes avion antigu, el ta dizenvolve. Abo nu sta en prusésu di dizenvolvimentu. PICV ka statu. PICV ta adota pulítikas di partidu, statutu di partidu, na undi ki statutu di partidu ta ser kada vês midjór, MPD, UCID, tudu país na mundu dimokrátiku, republikanu, tudu país sta en prusésu di dizenvolvimentu, nu ka sta en prusésu di stagnason. Nton, na nha pontu di vista, PAICV ten ki, ami N ka sabe si na MPD kel-la ta kontise, ma N sa ta fala di kel di PAICV ki N sabe, pamodi nen di PAICV mi N ka sabe kenha ki é visi-prizidenti di MPD. Gentis, gentis, kes asuntus pertinenti. Kenha é, nhos responde-m, kenha ki é prizidenti i visi-prizidenti di MPD? Kenha ki sabe li fla-m. Agora, un partidu, nhos imajina, un partidu na guvernu, nu ka sabe kenha ki é visi-prizidenti di partidu. Un partidu di PAICV nu ka sabe kenha ki é visi-prizidenti, si ka, si nu es ka ba fazeba kel konferensia, Si é nos, N ka ben trazeba live pamodi txeu algen ku é Olavo Correia Silva, ó Elísio, no, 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 ó Hélio. N kre sabe kenha ki visi-prizidenti di MPD. É Olavo ó Elísio? Ka pode ten dos, é un só. Mi N ka sabe kenha. Nton, isu ta dimostra ki pulítika na Kabu Verdi sta mal koadunadu en relason a kumunikason ku povu di Kabu Verdi. É ka sô algen di partidu ki debe sabe. Agora, nu ten más un otu kiston. Modi ki abo bu ten un diputadu bo ka sabe kenha ki é bu diputadu? Abo ka konxe bu diputadu, bu ka sabe nomi di bu diputadu, bu ka sabe el é di undi, si el é pretu ô branku ô gordu ô ki for. Gentis, ten dois sima di ten PAICV. Kel-li é más un otu informason ki nu tene. Gósi li ka ten ninhun informason. A ten dos visi-prizidenti. Gentis, nhos sa ta ntende un koisa? Abo, é pur isu ki es prugrama li é prugrama di ben traze kel ki povu ka sabe. Ami N ka sabia kel-li, pamodi PSV ten dos visi-prizidenti, pamodi mpd ten dos visi-prizidenti. Ami kel-li nu N ka sabia. Ami N ka sabia si, si, si Olavo i Elísio éra visi-prizidenti di mpd. Ami N ka sabia si Nunes é visi-prizidenti di PSV. Kenha ki é sugundu visi-prizidenti di paicv? Djentis, nu sa ta papia un asuntu li muitu strondozu. Kel-li é un skándalu na Kabu Verdi. Anos nu ten un partidus, nu ten partidus, nu ten partidu na guvernu, nu ten diputadu, nu ka sabe nada pamodi axu ki é internu. Di partidu. Nau, é ka si. Nu kre sabe kenha ki é kel otu visi-prizidenti di paicv. Hélio, bo bu sta más informadu. Tenpu di Janira e Rui Semedo e Nunes éra un visi-prizidenti. Nau, gósi li, nau, ó, Hélio, N sa fla-u gósi li kenha ki é visi-prizidenti di paicv. I ningen na live ka sabe. Abo bu tene informason, pasa informason. Pasa-nu informason. Pasa-nu informason pamodi abo é inportanti. Ó Hélio, Hélio Semedo, dexa-m fla un kuza mutu inportanti di Hélio Semedo. Bu ka ten noson di bu inportánsia. É ka bo nau, tudu algen li na live ka ten noson di bu inportánsia. Purkê? Purki sénpri nos nu ta, nu ta avoid ourselves, nu ta ignora nos nos inportánsia, nu ta foka sô na prizidenti, ku líder di partidu, ku primeru-ministru, ku ministru. Nau! E ten ki ser visi-prizidenti PSV nu e João Batista. Ok, dja N fika ta sabe, muitu obrigadu. I N ta kridita, N ta kridita, nhos obi, N ta kridita ki statutus ten ki ta muda kuandu nu ten un prizidenti di kanbra, prizidenti i kaba el visi-prizidenti di partidu. Kel é mi ki ta atxa pamodi é ka bon, é tendensiozu na vida pulítika. Purki nu es ten dos, e ten un kabesa ku dos funson stremu. Kel é nha pontu di vista. Nton, djentis, nu sa ta fala un kuza. Agora ten mas un otu kiston li inpurtanti. Na Kabu Verdi, ka N ta bai na kel di PAICV, na Kabu Verdi, modi ki un país, un ministru ta kumula 3 pasta, 2 pasta? Nton nhos ka ten trabadju. Modi ki kel levianu, levianu korpu di lixu, mo, kel é so na un país, é pur isu ki guvernu di Ulisses ka ten kau di bai. Escolha de base do partido. Ó Hélio, ami N sa traze opinion. Ami N ka sa forsa PAICV nen ninhun partidu di MPD pa ben briga nau. Kanta pa N ka pa N ka disfoka di kel di di korpu di lixu. Obi li Hélio, intendi un koisa ki N sa fla-u li. É é un kiston ki N traze ki N poi riba di meza ki ten ki ser analizadu. Si es kre analiza. Si PICV ka kre analiza, é prubléma di PICV. Mas N ten direitu di traze es informason. É ka saudável bu ten un prizidenti di kanbra, visi-prizidenti di partidu. É ka saudável. Kel-li é lójiku. Kel-li, kel-li, nhos obi li, kel-li Kel-li é ka kiston di statutu. Hélio Semedo, li ka sa faladu di statutu, sa ta faladu di futuramenti pa ten remodelason na statutu, pa ten un transformason na statutu, pa ten más produtividadis i más kredibilidadi pa kon ki trabadju ser más ifisienti. Li é opinion. Ki ami N sa ta traze pa riba di meza é ka saudável. Bu ten un djugador ta djuga na nhos olha, bo ten un djugador, el é bon na basketibol, el é bon na futibol, el é bon na andebol. Agora go el ta ba un sileson di mundu, kopa mundu di basketibol, di andebol, di futibol, el ta bai go tudu go, el go el ta ka djuga futibol, ka el ta djuga basketibol, ka el ta djuga andebol. É ka bon, é ka ta, é ka ta permitidu. Si kre bo é kanpion bu ta fla, no, skodje un. Bu ka pode reprezenta bu país na dos modalidadi na memu tenpu, na memu lugar. Es ka ta dexa-u. É pamodi é ka saudável aquel djugador porque ta ten stress. Si kre bo é pilon midjor di mundu na tudu 3, bu ten ki fla no, bo ten ki skodje un. É kal des ki bu sa skodje ki ta más benefísiu pa país? Nton, nes mumentu li, ami N ta atxa, ami N ta atxa ki Nuias i tanben un karker prizidenti di kanbra ki sa ta nomiadu prizidenti i visi-prizidenti di partidu, e ka pode ser prizidenti di partidu, visi-prizidenti, e ka pode. E ka pode ten ligason prósimu ku partidu ilevadu. Kel-li i Nau, a Maria Batista, li é ka di advogadu, li nu sa ta papia, muitu bon, nu sa ta papia un koza inpurtanti, nha sa ntende? É un opinion públika. Enton, prizidenti di partidu ka pode ser líder parlamentar. Obi li, Líder parlamentar ku Obi un koza li, líder parlamentar é dentru di parlamentu, é partidu ki sta la, el é ta sta dentru di kel barku ki é partidu dentru di parlamentu ki el é ta difendi partidu. Kel-la sin, pamodi sta dentru di kanpu di futebol. E pode ser difeza, ponta di lansa, u ki for. E ka sta na basketibol, e ka sta na nada. Mas ora ki é un prizidenti di kanbra ki sta la na otu kutelu, pa bu ben pô-l prizidenti di partidu, el e ka ta sta na asenbleia, Nuia ka ta sta na asenbleia. Nuia ta sta na la na prizidenti di kanbra. Pamodi ki Nuia ka diputadu gosi? Pamodi ki Nuias é ka diputadu gosi? Pamodi prizidenti di e te e Nuias e diputadu, era diputadu. Kantu e ganha, bu ten ki dexa diputadu pa pa kanbra. Nton, é o mesmu kuza, e bai pa un otu direson, pa un otu funson, pa un otu administrason, pa un otu, pa un otu vertenti pulítika. Ki é el é prizidenti di. Agora, pa el ser prizidenti di un partidu ki sta na parlamentu, e ami N ta, kel-li é nha opinion. PAICV ten nu e era diputadu e se oh, oh el nu sabe kel la mos ma dispos ke bai pa kambra e tinha ki livantadu visi presidenti di PAICV porque e tendensiozu el abo si abo e advogadu men ko en flan pamo bu ka ta odja kili ami ki ka ta studa lei djan odja kili klaru ma kili e lojiku kili e prinsipiu e ka bon ka sin ok nu da mas un otu pasu na Kabu Verdi Es movimentu ki nu sta nel na, na Voz di Povu é un movimentu di transforma menti di povu i tanben di poi lánpida na pulítikus. Abo ka pode ten un ministru ta kumula-u dos pasta sima nu tinha Abon i, i, i Korpu di Lixu ki é un, un, un nhos imajina dispôs di ki Korpu di Lixu, xa-m ka, xa-m papia se nómi pa ka fika mal. Abon Visenti bai pa kanpanha di autarkia, nu odja kapasidadi mental di Abon Visenti. Dja da dja dizaparese. É un levianu. Abon Visenti é un pulítiku levianu i sen palavra. Purkê flaba ke ka ta konkoreba, kaba e parse ta konkore, pamodi ka ta faze dizeju di kel otu, pamodi ta ser uzadu, kaba e faze tudu kel ke faze, e faze o kontráriu. Agora nu da un pa tras i pa nhos odja. Agora el era ministru di dos pasta. Nu tinha un ministru di dos pasta, ministru, úniku ministru levi. Mo, kel-li N ka ten nen nomi di, N ka se nen mo ki N ta fla-u. Abraon Visenti na, na kanpanha, E kóre pa toma txabi. Foi un kanpa, kel kanpanha di MPD foi un dizastri i kaba un kustu ilevadu. Kanpanha di PAICV na Praia ta paga kanpanha di tudu Kabu Verdi. Sô dinheru, sô dinheru ki Abraão Vicente uza na kanpanha, kel-li foi un loucura i ku leviandadi ta paga algen na iasi di otu zona pa ben faze kanpanha la otu zona pamodi algen di kel zona ka kre partisipa na se kanpanha e fika ta transporta algen di un banda pa kel otu un lokura ta paga pa bisti kamizola un kanpanha di dodisi joven rapaz ki ta bebe rapaz ki ta droga rapaz djenti ami n odja algen n odja algen la ki ki nu ta sta na kabesa riju djuntu N odja prostituta, N odja la na kel kanpanha di Abraão Vicente, foi un kanpanha ki el é un dizastri pa Kabu Verdi, prinsipalmenti na Praia. Pur isu ki mpd e tive un inpaktu, un influensia na tudu otu kanbra di Kabu Verdi. Hélio, kel-la N intende. Dja N da otu pasu pa frenti, Hélio. Hélio, dja N da otu pasu pa frenti. Kel-la dja N intendi ki sa ben ten ileison. Nu kre odja kel ileison. Nu sa ta fala, nu kontuina, ka, ka tra-m rasiosíniu nau. Kuzê ki sa ben kontise? Nton, Abraon Visenti tinha dos pasta. Modi ki bu ta panha un algen inkonpetenti ki binha di pasta di. Nhos odja un situason, kantu bai pa PAICV. N ka sai nau, N sa ta mostra nhos mo ki sistema, mo ki pulitiku na pulitika na Kabu Verdi é fetu. Un país asi ka ta dizenvolve. Abraão Vicente era ministru di indústria, un kuza asi di indústria, un koi, un un dipartamentu ki era indústria, ministériu, un kuza asi di indústria, di dispôs e pasa pa komunikason susial. Dispôs e pasadu, na 8 anu, na 8 anu, na 8 anu di mandatu, Abraão era di indústria, e pasa pa komunikason susial, e pasa pa kultura, dispôs es ben da-l mar. Na 8 anu, e pasa pa 4 ministériu komu ministru di mar. Nau, ministru di mar e ben dadu na fin. Maria Batista intende, nhos xa-m ka papia, nhos xa-m ka papia. Sinon, nhos ka ta ntende. Indústria kriativa, sin. Abraon éra di indústria kriativa, dispôs. Gente, nhos para i nhos obi. Ka nhos faze. Maria Batista, kalma. Abraon Vicente éra di indústria kriativa, dispôs e pasa pa komunikason sosial, dispôs e pasa pa ministru di kultura, dispôs e pasa pa ministru di mar ku kultura i djunta kel dôs la na un só pasta. Modi ki un país ta dizenvolve ku un ministru ki ta trokadu pa 4 pasta, na sugundu e ta dadu, na kel terseru e ta dadu mas un otu pasta ki é kuartu, djuntu ku 2 pasta di kel más inpurtanti di Kabu Verdi. Ministru di kultura, kultura é kuza más riku di Kabu Verdi i mar é maior rikeza material ki Kabu Verdi ten. Agora, ora ki bu tene un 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 visi-prizidenti di un partidu, prizidenti di kanbra di un konselhu, é o mesmu sistema ku Abraon Visenti ku dos pasta di ministru ao mesmu tenpu. E inkonpetenti, Abraon é inkonpetenti, Nuias é konpetenti purki e ganha na na, na São Filipe. Mas só ki tendência dentro di partidu, Nuias ta sai benefisiadu porque ele é vice-presidente. Kel-li sta klaru. Nuias sta más ben pozisionadu dentro di partidu porque ele é vice-presidente. Si, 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 si Semedo, Rui Semedo abandona, é Nuias ki ta toma. Agora, mo ki Nuias ta ser presidente di PAICV, presidente di Santa Catarina? Nhos responde. N ka sta fla nhos pamodi kel-la ki kontise, N sta ta faze nhos un pergunta. Nton, kuzê ki ta kontise é ki PAICV, mo ki PAICV dja doda. Algen di PAICV, gósi li dja traze statutu di PAICV, algen dja traze kel-li, algen dja traze pozisionamentu, algen dja traze kel otu. PAICV ben di un vitória di 15 kanbra. PSV é ka Ulisses Correia ki ben di derota ki fika so ku 7 kanbra. Modi ki anos nu sa ta preokupa ku prublema di PSV agora ki perde go é mpd? Abo ki dia ki bu ta ganha bu ta ten prublema dentru di dentru di nhos obi dentru di kel ki ganha. Si PAICV, ami N sta li pamodi ami N sta ta ser pro-action, pro-ativu, ku na undi ki N ka kre oia kel PAICV ta ben ten prublema na 2025 pa ten un ileison interna, sinplismenti so kela. Agora, kuze ki ta kontise? Nhos obi li. Ó, ó Hélio, Hélio i, i Hélio, sugundu fonti, Abraão sta ser embaixador na Portugal. Pa Abraão ser embaixador, Presidenti di Repúblika ten ki promove-l i veta ô promulga. Ninhun enbaixador ka ta ser si Zé Maria Neves ka kre. N ka sa ben perde ténpu ku kel-la, nau. Pamodi kel-la é un responsabilidadi ki si José Maria Neves asina Abraão komu un enbaixador di Kabu Verdi, kel-la é más un otu prubléma. Abraão Vicente ka ten kapasidadi mural, étika, mental, spiritual i emosional di ser un enbaixador di Kabu Verdi. El ka ten kondisons pamodi duranti es kanpanha di autarkia el dimostra komu pior pulítiku. na kanpanha, pior di ki tudu kandidatu ki izisti na tudu konselhu. I José Maria Neves nu ta ben da riba del. Ó nho, nhu, li ki nu ta odja José Maria Neves, má kel é un otu kiston. N ta dexa José Maria Neves más pa frenti, pa ka ben mistura. Kuzê ki nu sa ta papia? I na kel skritura di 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 Sisíliu, ki Sisíliu sa ta fla? E fla sin, I a lideransa do PICV, para N poi ókus, N torna lê, nu torna ben pa kel-li. A lideransa, não me calo, não me calo, não me calo. A liderança do PICV e as legislativas de 2026. A verdadeira liderança não vem de ser seguido, mas de estar disposto a ouvir e aprender. Simon Sinek, ki, ki é autor des skritura. O caso de Francisco Carvalho, o político do, de momento. Francisco é político de momento. Gente, nhos krê ou nhos ka krê? Eli, nhos krê ou nhos ka krê? Francisco é político de Cabo Verde mais falado na momento. Ka ten ninguém Ka ten un kriansa ki ka sabe di Francisco, N ka sta fala nen di adultu. Ka ten un mininu ku ta fala si, Francisco Carvalho, bu, bu, bu obi ta fala di Francisco Carvalho? El ta fala si, N sabe kenha, ka? Dispos. I, i sugundu, sugundu uma sondagem do passado mês de outubro de 2024, ainda antes da autarquia, o único candidato do PAICV melhor posicionado para vencer e destronar Ulisses Correia Silva e o sistema MPD do poder em 2026 é o Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, sondagem que dá Francisco Carvalho. E a mim que a minha sondagem, se eu não olho na Facebook, esse não odja vamos tomar praia custo o que custar, esse não odja esse campanha de corpo de lixo, de leviano, esse não odja notícia, televisão, esse não há tribunal, não há hoje que presidente, que presidente de câmara que levar ao tribunal na, cinco vezes na quatro anos de mandato. Quatro anos de mandato, dois anos de trabalho, aquele outro dois anos Covid-19 e guerra de Rússia. E kal ki fitxadu Câmara Municipal, nu ta odja tudo kes dados, nu ta ben odja. Esse não odja claro como Francisco é o político do momento. E kaba, e ten un vitória di 11 mil voto. N odja algen ta fla ki na Fogo, nhos obi, é engraçado, ki nu ia stive persentagem más di ki tudo Câmara di Kom. Nhos obi, é minti, persentagem, maior ku oia número di voto. Ku ba odja número di voto, Francisco ten 11 mil voto más acima di sugundu ki Abraão Vicente tive. E ganha Abraão Vicente MPD pa 11 mil voto. São Filipe kantu mil voto ki ten? Kantu mil voto ki São Filipe ten? São Filipe, xa N djobe un koza li. Djentis, kenha, uh, nhos, nhos responde-m. N ka kre ben mexe na konputador pa N tra nha kuza li sine. Kuantu votu ki votadu na São Filipe? Ó Hélio, Hélio, Hélio Semedo, si bu tene konputador di frenti, koma bo ta sta, abo é advogadu, sugundu informason, fla-m kantu votu ki ten na São Filipe. Kantu votanti ki vota na São Filipe. Kenha ki tene es informason li splika-m, pa da-m es dadus li. Stan São Filipe ka ten más di ki 20 mil votu. Kel é nha pontu di vista. São Filipe ka ten más di ki 20 mil votu. Djenti, nhos responde-m kel pergunta li duranti live. Ok? Francisco ganha pa 11 mil votu di diferensa di se kandidatu putensial ki era kel Leviano. São Filipe ten 5 vereador, Praia ten 9 vereador. Nau, nau, N sa fla-u, N sa ta fla-u di voto, votason, votason total Kantu algen ki vota na Son Filipi? Kantu votanti tevi? N ka sa ta fla-u di ken ki vota pa PICV ku mpd. Tanbe si bu pode da-m diferensa entri es dos, kantu numeru, pa N pode ten un noson, pamodi N ka tene li. Nhos dexa Francisco ganha stofu na bagaja no, no, ó Milton di Tera, bo ki meste ganha stofu mental. Abo li nos nu sta tudu ganhadu, Francisco sta tudu ganhadu. Abo stofu é bo ki ka tene stofu. Ka bu ben ku kuza di pamodi bo ki ka tene stofu, ok? Nu sta ta fala pa un ileison interna ki bo ki ka tene stofu. Li nu ka meste obi bu, bu pamodi si bu ka tene, si bu ka tene stofu, fika na undi bu sta. Ka bu ben baraja pamodi nu sta, nu sta na otu vou. Nu ka sta ta vua li di baxu nau, nu sta la na altura. Sta ta faladu na ileison interna, ok? Nton. para di Nuel. Nton, kuzê ki ta kontise? O sugundu uma sondajen du, du pasadu mês di outubru di 2024, ainda antis da autarkia, o úniku kandidatu du PAICV melhor posisionadu para venser e destronar Ulisses Correia Silva e o MPD e do poder em 2026 é Francisco Carvalho. Diz, pois, se o PICV realmente quer regressar ao poder em 2026, terá que abraçar a aposta seriamente, fortemente, na candidatura de Francisco, de presidente de Câmara da Praia, Francisco Carvalho. Nhos obi li, kantu fazedu kel-li, es sa ta pidiba pa tudu paicv apoia Francisco pa ser presidenti di Kambra di Praia, porque Francisco é un putensial pa primeiro ministro di Cabo Verde pa da mpd na txon. Nton kel sondajen li foi baziadu na apoiu di paicv na Francisco pa ganha Praia, é antis da autarkia. É PAICV. É, é algen di la di dentus ki faze tudu es trabadju li. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? Anos, nu ka sta li pa géra dentru di PAICV. Tudu kel luta li ki nu sa ta faze é pa ten un ileison interna dentu di PAICV. Anos nu ka kre pa Rui Semedo dizisti pa Nuias toma prizidenti, nu ka kre pa pa Rui Semedo disidi pamodi el ki sa ta ba konkore, pamodi el ki ten ki konkore, pa Nuia disidi pamodi el ki ten ki ba konkore, pa pa fazedu kongresu pa skodjedu na kongresu pa skodjedu sen votason di militanti, di tudu militanti, sima fazedu na na kantu di autarkia ki tudu ba vota, sen votu di militantis pa skodje kenha ki es kre pa ser prizidenti di PAICV. Militantis na Purtugal, militantis na Fransa, militantis na Holanda, militantis na tudu país du mundu, na tudu ilhas di Kabu Verdi, pa fazedu un ileison interna di PAICV na tudu konselhu, na tudu ilha i na tudu país ki ten militanti di PAICV. Nu ka pode da prioridadi a un grupinhu di PAICV pa kes militanti tudu fika abandonadu. Nu ka pode, nau. Tudu militanti ten direitu a ba vota. Ami N ta faze kanpanha pa tudu militanti ba vota. Pa ninhun militanti di PICV ka fika na kaza. Panha taksi, ou panha konboiu, ou panha otokaru, bu tra un dia di trabadju, ou un ora di trabadju, bu ba vota na enbaixada, ou na undi ki ten dilegason di partidu, modi ki ta fazedu, na undi ki sta votadu, i na praia, na, na, na tudu ilha di Kabu Verdi, na tudu konselhu, pa tudu militanti di paicv ki sta nskritu, ki ta paga kota, ki é di militantis di paicv, pa bai, pa ba, nhos obi li, pa bai, pa ba, pa ba, sin, Son, Son Filipe tevi 8002 votu, Hélio ka ta parse li si ne, es blokia. Son Filipe ten 8000, para, para, para N pô li si ne, oh, para li. Son Filipe, xa N se ta sai la si ne. Son Filipe teve 8008 votu. Francisco ganha Abraão Vicente, mpd, pa se, pa 11 mil votu. Votu ki Francisco ganha, mpd, é más di ki votantis dentru di Ilha di Fogo. Nhos responde-m kenha ki sta más ben pozisionadu. E quanto a vereador? Vereador na São Felipe tem 5. São Felipe tem 5 vereador, Praia tem 9 vereador, diferença de 4 vereador, quase 50%, 45 ou 46% ou 47% acima de São Felipe. Quanto que é o orçamento de Praia? Quanto que é o orçamento de São Felipe? Kantu é, é bolu ou produtu ki produtu internu ki Son Filipe ta produzi, kantu ki Praia ta produzi. Não, nu ten ki faze tudu es análisi li. Agora algen sa ta pensa na Nuias. Ok. Si abo bu ta apoia Nuias, bu ten tudu direitu di apoia Nuias pamodi bu ten un keda pa Nuia. Ok. É un bon prizidenti di Kâmara na Fogu, muitu bon. Mi N ka kóntra Nuias. Mas, ami, nha skolha. É Francisco porque é um presidente mais bem posicionado num câmara mais problemático de Cabo Verde. Na onde que Ulisses Correia Silva gasta milhares MPD pois se ta toma kel câmara, se ka consegui toma Francisco câmara. E Francisco ganha 11 mil votos mais de que votante de São Felipe. Agora nhos ta bem comparam Praia ku São Filipe. Anhos ka sta bon di kabesa, gentis. Francisco ten 25 mil votu. Bu ta panha 25, bu ta dividi-l, e ta da-u 4 bes. Txeu, é 4 bes, el ta da-u 3 bes más di ki populason, más di ki votu di Fogo interu. Di Fogo nau, di, di São Filipe. 3 bes. Bu ta panha votu di Santa Catarina, votu di Musteru, votu di São Filipe, bu ta djunta ka ta txiga votu ki Francisco votadu nel. PAICV, isso sta klaru. Gentis, si bu ka kre intendi, si bu ka kre persebe ki Francisco é más, sta más ben pozisionadu, é ka di bu kre ô bu ka kre. Verdi é verdi ti fin du mundu. Ka ten dia di bu fla verdi é azul, ka ten dia di bu fla pretu é branku. Xa-m splika nhos un koiza li pa nhos intende. Rui Semedo, Nuias, tudu es. Akeli é branku. Nhos ta fla, Alex tene prubléma na vista ô Alex ka sta bon di kabésa. Kel-li é pretu. Ó, Alex ka sta bon di kabésa. N ta lebadu dotor kel óra. N ta tomadu karta konduson kel óra. Na nha trabadju es ta kóre ku mi di tra kóre ku mi di trabadju, es ta manda-m dotor pamodi ami N sa ta konfundi pretu ku branku. Si N ta konfundi pretu ku branku, si N ta odja pamodi kel-li é branku, N ta odja pamodi kel-li é pretu, é pamodi N tene prubléma na rasiosinu. Purki ten un padrãu, ten un prinsípiu. Ki bu ka pode muda pretu pa branku i branku pa pretu. Si bu ta oia pretu, bu ta fla é branku, bu ta oia pretu, branku ta fla é pretu, logu es ta konsiderau kuma abo, abo bu tene prublema. Bo bu ka sta normal. Nton é o mesma situason ki sta li ku Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é político mais bem posicionado em todos os tempos na Cabo Verde. Zé Maria Neves staba la na Câmara de Santa Catarina. Éra porta-voz di PAICV na Parlamentu. Nhos sa ta lenbra? El ki ta papiaba, el ki ta papiaba di PAICV, sekretáriu, el kustuma ser sekretáriu-jeral di PAICV. Es éra prizidenti di PAICV. E konkore, e ganha lejislativa na 2000. Francisco nunka entra parlamentu. Francisco é un pulítiku diferenti di ki tudu pulítiku ki dja izisti dentu di Kabu Verdi. Ka ten un pulítiku na Kabu Verdi ki pasa perkursu ki Francisco pasa dentu di Covid 19. Mandatu di Francisco foi na temporal, na undi ki Praia ten más kriminalidadi, ten más dizenpregu, más droga, más álkua, más prostituison, más violénsia, más kasu-bodi, más mizéria, más populozu. Praia, Praia é un prubléma. Francisco, para alén di Covid, o ki ben di géra di Rúsia i di govérnu di Ulisses Correia Silva konjela tudu kónta ka da Kánbra ninhun apoiu i e leba Kánbra envês di e da-l apoiu e leba-l tribunal e ba fitxa-l Kánbra Munisipal toma konputador toma tudu Gentis na tudu kel storial li é kel-li ki faze Francisco más grandi di ki tudu pulítiku dentu di Kabu Verdi. Nhos pode atxa ki Oh, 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 Eli, Eli, abo, oh, Eli, gente, Eli ta sta na xuxadera. Eli skrebe di sini. Na política não se faz comparação de viagem passada. Bo na parlamento, qual? Eli, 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 para ali, moço. Abo bu sta, abo é um problema, você entende? Abo é um advogado problemático. Abo na parlamento ka ta papiadu 90 ku 2000? Abo na parlamento di Cabo Verde nunka papiadu futuro. Bo é papiadu Cabo Verde 2030, 2040? Nunka pensadu na futuro. Abo nton ba briga ku algen na parlamento, ku en briga ku Alex na nha live. Pamodi Alex sa ta fala di kel ki nhos ki ten. Pur izénplu, abo é advogadu, abo é pa bu staba ta fazeba trabadju ki ami N sta faze. Má bu ka ta faze trabadju ki ami N ta faze. Agora mi ku ten atakan, pamodi ka ta ataka Ulisses ki ki ka tene ki tra-nu avion, ki tene ki tra-nu barku, ki tra-nu TACV, ki da-nu pobreza, mizeria, sen saúdi, sen ospital. Pamodi ku ka ta faze live pa bu briga ku guvernu pamodi es ta da povu pobreza? Agora bo ta ben nha live, ker dizer, bu ta ben atxa ki Alex é fraku, é ka sin? Bu ta atxa pamodi li bu ten liberdadi. Muitu bon, bu ten liberdadi. Nunka bu tivi liberdadi di bu spresa bu pensar, purki na Kabu Verdi abo é un prezu mental, bu ka pode. Ninhun pulítiku dentru di Kabu Verdi ka ta papia si Ulisses Correia Silva ka kre, a non ser si bo é diputadu. Amadeu diputadu podu na kadia. Abo en vez di bu sa ta pensa, bu sa ta pensa na bu da un koloborason pa liberdadi mental di povu di Kabu Verdi, abo nau. Alex, abo sa pensa na pasadu, abo kili ten statutu, kili ten kili kila. El, obi un koza li, abo bu ta papia ku José Maria Neves, abo ta papia ku Ulisses Correia Silva, abo ta papia ku Olavo, abo ta papia ku algun des. Abo bu tene liberdadi li di bu papia pa bu da un grandi kontributu. Pamodi bu ka tene un live ku mi pa bu papia situason di Kabu Verdi? N ta konvida, oh gentis, N ta konvida Hélio, Hélio Semedo, ben un live bu ben papia sobri situason atual di Kabu Verdi. N sa konvida Hélio, gentis, N sa konvida Hélio Semedo pa un live manhan pa el ben pa nen papia sobri situason di Kabu Verdi en termus judisiais. Judisial. É ka pa el lé Konstituison, nau, pamodi Konstituison, Konstituison kuazi ka sa funsiona, pa nen papia di lei, kantu arkivu di dukumentus ki sta, pa nen papia di kes algen ki sta, ki kumete krimi ki sta fora di kadia, nu ten ki papia kes rialidadi. Ah, di Paulo Rocha ki é ministru ki sta envolvidu na un krimi. Nu, ben pa live, ó Hélio, Hélio, bu tene uma mural, ben pa live. Ben pa live ku mi. Ok? Djentis a konvida Hélio live. Xa manda-l konvite pa el entra pa N faze-u dos pergunta. Pa manda-u konvite pa entra pa N faze-u dos pergunta di sobri situason di justisa di Kabu Verdi. Gentis, nhos obi un koiza li, nhos obi un koiza muitu inpurtanti, nhos obi un koiza muitu inpurtanti, nhos obi un koiza, nhos obi un koiza, N sta li pode trankuilu, pode marka. Gentis, ó Hélio, manhan N ta konvida-u un live, 3 óra di tardi, 3 óra di tardi, ta da 7 óra di Kabu Verdi. Não, manhã tem, manhã tem que ba kuza di carro, não tem monte kuza manhã. Não tá bem, não tá bem combina com bom tá convidou, não não tá, não tá bem fazer uma reunião para não saber dizer que não sabem papi, para não querer para não querer pôr povo doido, para mim que para ninguém bem live, para não briga na live, para mim aquele é que é bom. A não nunca está ali para não briga. Mas a hora que vem live, não tá fazer pergunta, não tá analisa, coisa que não tá papia, que tema, e é um grande contributo que botará. Agora, se o fika go ta, abo só ta kumenta na live di un manera mo kontraditóriu, kel-la ka bali. Abo kel-la bu sa ta kontribui pa bandidus kontinua ta kontrola Kabu Verdi. Pa menti di povu fika kada vez ma pobri. Bu ten ki traze konhisimentu pa da povu. Mo kel kazu di statutu di, di PAICV, statutu di partidu. Poi un papia ben splika-nu. Ningen di PAICV ka ta ben pa ben splika povu pamodi dja nhos obi anos nu sta ku PAICV anos nu ka sta ta sigi ideolojia di kenha ki sta frenti di PAICV nau anos nu sta ku PAICV porque nos nu sta difendi Kabu Verdi. Sin, Eliu, abo bu fla-m, odja un kuza li sini, bu fla-m, i bu fla-m li sini, odja un kuza li ku bu ta odja. Nau, i bu fla-m ki pa N ka konpara pasadu ku prezenti. Agora go nu, nu para di nu pensa, Eliu. Abo na Kabu Verdi pulítika ta fazedu so ku pasadu. Abo bu ka ta oia Ulisses ta fla TSV na tenpu di keli, Kabu Verdi na tenpu di keli, kel otu ta fla na kel otu na tenpu di Carlos Veiga. Bu ta fika, abo ta fika na prezenti ta, ta diskuti pasadu. Abo é si ki pulítikus ta faze. Abo ninhun país ka ta dizenvolve ku pasadu. Abo kel referênsia ki N fazeu li é pa odja ki Francisco é un kandidatu ki sta asima di tudu pulítiku di Kabu Verdi. Ka ten un pulítiku di Kabu Verdi ki txiga na undi ki Francisco txiga. Gentis, kel-li sta klaru a vista di tudu y di todus. Francisco Carvalho é úniku pulítiku atual ki sta na kurason di tudu kabuverdianu. I algen di mpd tene medu di Francisco. Es ka ten medu di Nuias, es ka ten medu di Rui Semedo, pamodi kes tudu dja es konxe. Abo Francisco faze un progreson, un dizenvolvimentu di se imajen, di se trabadju ki nunka foi fetu na Kabu Verdi. E faze-l ku propi guvernu ta maltrata-l. E panha praia na txon. Francisco projeta, projeta, projeta Kabu Verdi. Francisco faze un trabadju ki ninhun pulítiku ka faze na Kabu Verdi. I Francisco na Kâmara ka ta papiadu di PAICV, ta faladu di Francisco. Tudu algen sabe kel-li. É Francisco, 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 Francisco. Nem PAICV bu ka ta obiba nomi. El go era presidenti di Kâmara di partidu di PAICV. El e torna más grandi di ki PAICV na Kâmara purki e fika la ta batalha ku guvernu riba del ta matal. E tive un projeson ki ninhun pulítiku ka tive i un géra interna dentru di asenbleia munisipal. E perde se diputadu. Djentis, N ta ben ku otu live otu dia pa ka fika más longu. N kre fla nhos tudu li N kre fla nhos tudu li, anos é 1000 algen ki odja kel live li. N sa ta tirmina pamodi N ten koizas di N ba faze. N ten más un live ki N ten di faze sobri imigranti na Purtugal, ki oji N faze un reunion, N tive informason ki se imigrantis, studantis, pesoas ki ba ki ba Purtugal, ki ba djobe vida nes últimus ténpu li sa vive na rua. Ma N ta ba pripara pa N ben pa live ku kel-li. É tristi nu odja nos konpatriotas kabuverdianu ta imigra pa ba vive na rua na Purtugal. N sa fala di Purtugal i sa ta sufri diskriminason, abandonu, otu na droga, na álkua, na prostituison. Se mininas ta prostitui ki ba studa. Nton ten es live li, N ta ben papia ku nhos sobri es live li daki alguns minutus, pamodi N ta ba kume, N ta ba pripara koiza pa mi N fala di es live. Nton sima N kre fla nhos i nu ta pidi, nu ta riforsa kel ideia ki sugundu es ta fla ki PAICV tene, PAICV ka pode sigi na un puzison di un puzison di sigidu, e ka pode sigi. PAICV ten ki ten un ileison interna. É so kel-li ki anos nu sta luta pa el. Nu sta ta luta pa PAICV ten ileison interna. E ka pode ba lejislativa sen un ileison interna di todos os militantes. pa vota. Militanti na Europa, militanti na Merka, militanti na Afrika i militantis na Kabu Verdi. Si ten na Azia tanbe, pa vota. Purki so asin nu ta pode ten un paicv dimokratiku a nivel di di vida pulitika atual i di mentalidadi di kabuverdianus ki gosi li sta más avansadu, más interesadu pa Kabu Verdi. Nhos odja, nes últimus ténpu li nos tudu sta interesadu na Kabu Verdi. Kel kanal li é pa ka dexa nhos fria. Es kanal li é pa mantém bo konektadu ku situason di Kabu Verdi. PAICV ta entra, PAICV ta sai. MPD ta entra, MPD ta sai. UCID ta entra, UCID ta sai. PP ta entra, PP ta sai. Partidu ta entra, partidu ta sai. Ma Kabu Verdi é u mesmu. Nton anos nu sta li ta korda menti di kabuverdianu ki di faktu nos é un papel inpurtanti na dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural kabuverdianu. Bo ki sta nes live li, konpartilha pa más es debati li krese, pa disperta atenson, purki bu ka ta bu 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 ka ta bu ka ta interesa na nada ki ka ta alimenta-u bu spiritu. Si nu kria es movimentu li dentru di nos komunidadi através di lives, nu ta agradese Helena Fontes ki ta faze post, nu ta agradese Olavo Varela ki ta faze post, nu ta agradese Adalberto Teixeira ki ta faze post, nu ta agradese i kel João un kuza si Rosa. Ki ta faze post, João Rosa, acho eu, João Rosa ki ta faze post, e não, Manuel Rosa ki ta faze post, nu ta, nu ta, oh João, N ka sa lenbra muitu ben, dexa-m djobe pa N pode poi nomi midjor, pa ka fika mal, ka sin, djentis? Pamodi nha objetivu é fla tudu algen ki ta sta, ya, i kes 6 li, para li. E Manuel Rosa, ki ta faze post, Olavo Cabral, ki ta faze post, Lena Fontes, Leta Fontes, ki é Helena Fontes, ki ta faze post, Alexandre Évora, Green Arts, ami ta faze post, kantu ta faze vídeo, Cecílio Cabral, ki ta faze post, e Adalberto Teixeira, ki ta faze post, e Bela Veiga, ki ta faze post, Yuka, ki ta faze live, e tudu algen, Sandro, ki ta faze tanben se prugrama, el ten se pájina, Ke ta faze pou Sandro Semedo nton tudo nos Djentis kel ki nka fla nomi nhos diskulpan pamodi nsa ta fla kes ki é mas ativu nos tudo nu ten ki trabadja pa o ben di Cabo Verde Cabo Verde asima di tudo si paicv ganha eleison nu ta kontinua ku nos o mesmu trabadju pa nu difende interesi di povu i na paicv nu ta pidi pa ki kel novu guvernu ki ta ben kel é un otu trabadju. Ninhun ministru ka pode akumula dos pasta pa el ten dos vensimentu, pamodi el ka ta ten susésu. Ka ten ningen subkaregadu pa ten susésu. El ta papia di un pasta, ka el ta papia di kel otu pasta, nau. Na Kabu Verdi é un sistema di korupson ki izisti pa benefisia amigus i konpatriotas ki ta sta na partidu. A volta des, kes algen ki bo bu kre, bu ten benefisiu kel. Nton, nu ka kre un ninhun ministériu. Modi ku ta panha un ministru bu ta da-l dos pasta, otu tres pasta? É xuxadera. Modi ki país ta dizenvolve? Kel kazu di Nuias ki na nha pontu di vista, ninhun prizidenti di kanbra ka pode ser visi-prizidenti di partidu ki el ta riprizenta. El ka pode. E ta, e ten ki okupa na Kanbra. Se foku é Kanbra, e ten ki tradu kel lijitimidadi di visi-prizidenti pa ka pa ka fika akumuladu, pa ka ten kel kel atritu i tanben pa ka fika tendensiozu dentu di partidu. E kel-li ki é trabadju ki nu ta ben faze. I dispos di lijislativa, vós di povu ka sa ben para, nau. Vós di povu, si paicv foi ta da-nu avion, E ten ki da-nu avion. Si foi ta da-nu barku, e ten ki da-nu barku. Si foi ta da-nu saúdi, e ten ki da-nu saúdi. Si foi ten ki, e ten ki kunpri kel ki e promete. I tanben statutu di imigranti tanben si foi, pamodi nos nu ten imigrantis. Es kanal li é pa luta pa nos fidju ser kabuverdianu. Si nu ka ten statutu di imigranti, nu ka ta ten nada. Si nu ka ten pulítika ki ta benefisia, pulítika di diáspora, nu ka ten nada. I, i Ministério das Comunidades ka izisti. É un loucura, é ka ten, é ka traze, é, é empobrece imigranti mas. Nu ka oiu nada muda. Ta podu só nomi, imigranti ta fika pior. Podu 20, 200, 300 mil, 300, 310 kontu pa karu. Ou 210, ou kuzê, pa, pa, só pa karu sai riba di kais. I troka di papel, es fla ka izisti, ti inda ta izisti troka di papel, troka di papel nunka kaba. Nton, é ka só kel-li, nu ka ten avion pa viaja. Modi ki un ministru das komunidadi nunka briga pa nu ten avion, pa nu ten TSV pa leba-nu di Merka pa Kabu Verdi? Nton, tudu kel-li, nu ka kre un PAICV Si ben ganha, pa ben faze o mesmu ku mpd. Nu ta, nu ta kumesa di inísiu. Nu sta li pa ben di Kabu Verdi djuntu ku un guvernu ki ta juda Kabu Verdi. I nu ta txoma ministru nomi pa nomi. Pamodi nho, nho sta na opozison gosi li, tudu algen sa ta fika sa ta ataka kel di di guvernu di mpd. Nau! É kel ki ben entra, pa ningen ka ben fla-m pa N bira mpd. Nau! Ami N ta apoia partidu di paicv nes mumentu purki é uniku partidu ki sta dispunivel pa é kes dos é mo dimokratiku i republikanu se ka dimokratiku i republikanu na Kabu Verdi se ka paicv é mpd se ka mpd é paicv nton komu mpd dja dadu na txon pamodi ka ta sirvi nton é paicv kuze ki N kre fla kada un di nhos Pa Rui Simedo, pa Nuias, pa Janira, pa Francisco, pa tudu kes algen ki ta ben ser suposta kandidatu i menbrus di i menbrus di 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 paicv, militantis di paicv. Pa nhos ka misti, pa nhos ka misti ben briga no. Alex ka sta li kontra PAICV. Alex ka sta li kontra PAICV. Alex sta li favor dimokratizason na Cabo Verde em todos os vertentes. Nhos sa ta obi? Dentro di partido ten ki ten dimokrasia. Nton nu ta apoia kel ileison di interna dentru di PAICV y MPD sa faze tanbê se ileison interna. Y ki N ta kridita ki UCID tinha ki fazeba tanbê. Tudu 4 en 4 anu, kel é más un kiston ki é pa ben diskutidu na lives más pa frenti. Tudu partidu debe fazeba ileison 4 en 4 anu. É ka António Monteiro ki tive 30 y tal anu, 20, kuazi 30 anu di di prizidenti di UCID sen votason. Ka ten votason. Janira tive un anu, e deu Rui Semedo kel otu anu, e gosi li ten ki fazedu mas un. Tudu, tudu 4 en 4 anu ten ki fazedu, ten ki fazedu ileison. Kual é vantajen di ileison? Kel é mas un otu live ki N ta ben traze. Kual é vantajen di un partidu 4 en 4 anu ta faze ileison, o 5 en 5 anu ta faze ileison? É pa mandatu, pa odja mo ki partidu trabadja, mo ki partidu ivolui, kual é projeson di partidu. Si ka kontise kel-li, partidu ta torna moda visiozu, pulítikus ta fika visiozu y na puder es ta atxa ki la é ses kaza. Ka ten un partidu ki ta dizenvolve ku un prizidenti pa. pa 15 anu e ka ta nhos sa ta obi nton ta para li sima n fla nhos PAICV koraja finkadu militantis koraja finkadu pamodi es movimentu pa legislativa primeru ten ki ser legislativa dentu di PAICV kenha ki vai ser kenha ki vai ser o presidente do PAICV, com a eleição interna dentro do PAICV, onde todos os militantes irão votar. Tem o dever de votar. Que ele é um dever e um direito de votar. Para escolher quem é que está a ser presidente de PAICV. Kandidatu ki sta ba ba kandidata, el tanbe ten liberdadi di ba kandidata. Pa ningen ka ben kria géra i prubléma. I óra ki ku txiga épuka di kel ileison ki anunsiadu, ki sta tudu kes kandidatu, nu ta kumesa kanpanha, kada algen ta apoia di sel, sen nu briga ku konpanheru, purki kel-li É un ileison interna, anos nu ta faze nos trabadju sima nu faze di autarkia, ki nu ka ta vota na Kabu Verdi, ma nu faze kanpanha. Tanbe nu ka ta vota na PICV, ma nu ta faze kanpanha tanbe. PICV ka ten ki da medu, pa ningen li ka da medu, ka sin gentis. Pamodi ki ta sai a ganhar é Kabu Verdi. Si Kabu Verdi ka ta sai a ganhar, PICV ta sai a perder. E si PAICV ka ta sai a ganhar, e Kabu Verdi ta sai a perder. É interligadu. Si PAICV ta sai a ganhar, Kabu Verdi ta sai a ganhar. Si Kabu Verdi ta sai a perder, PAICV ta sai a perder. Nton, é klaru, ano nu ka sta li na géra. Agora, bo ki é militanti, ka bu ben tadja-m nha liberdadi di spresa sobri opinion síviku. públiku, purki através di lives li e ta ten un inpaktu grandi na transformason di menti di kabuverdianu. Ami tanben e ta ten un inpaktu grandi na menti di algen di dentru di militantis di paicv, e ta ten un inpaktu grandi na kes guvernantis di Kabu Verdi, prizidentis di paicv ô kes líderes di mpd, di ucid, es ta fla, uau, di faktu kel live li sa ta da-nu kel ki TCV, RTC, tilivizon, rádiu, jornal ka sa ta da-nu. Pamodi ka ten informason pa idukason psikososiokultural kabuverdianu. Purki pulítikus di Kabu Verdi ten ki muda mentalidadi. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi é ka Deus. Es ka ten un konhisimentu absolutu, purki u konhisimentu sta en transformason. Enton es ten ki obi tudu i todos. Bu ka pode fika pamodi N ten ki obi. Ami se pa N obi un diskursu di Zé Maria Neves, N ta prifiri obi un piskador ta falan di mar. Kel é nha opinion. N ta prende ku un piskador. pa fala-m di mar más di ki N obi Zé Maria Neves, purkê ka ten nada más de fla-m, djentis. Kuzê ki Zé Maria Neves ten di fla-m? Ami N tive 15 anu Zé Maria Neves, 5 anu di Zé Maria Neves na puder. Kuzê ki Zé Maria Neves sa ta ben fla-m di nobidadi? Se fla-m si, ah, nu sa ba faze loteria na merkadu di koku, muitu bon. Purki na Kabu Verdi, nhos obi un kuza muitu inpurtanti, na Merka, óra ki N ta papia ku un karker prufesor di universidadi, na fin di nos konbersa, el ta fla sin, valeu a pena fala ku bo. Ma óra ki N ta papia ku un kabuverdianu, kabuverdianu é konpleksadu. Kabuverdianu ten un puder istremamenti di inferioridadi. Kabuverdianu nos é un povu di prublema. So bu fala verdadi, es ta fla-u ke bo é trividu, é ka nada ku bo, bu ka pode papia. Si un omi dadji na un mudjer, bu fla si, nau, e ka pode dadji na un mudjer. Kel omi ta fla, bo e bu mudjer, bo e ki ku bo. I algen ta fla, bo e trividu. Na Merka, si bu dadji na un mudjer, tudu, si N dadji na nha mudjer gosi li, e grita pamodi N intxa-l odju, tudu vizinhu ta txoma pulísia. Mo, el e stridu, tudu algen ta bai kontra mi. Na Kabu Verdi, Kabu Verdi é un país ki meste abri menti. Un pai ta dadji na mininu, si kre mata mininu frenti di algen, algen ta fla, e ka nada ku mi, e se fidju. Si kre mata se fidju, e fla kuzê ki kre ki se fidju. Oi di mata se mudjer, prublema es kes. Asuntu di mudjer dentu di kaza e di maridu ku mudjer, di maridu ku mudjer. Pamodi menti di kabuverdianu é un menti danifikadu en termus di konseitu di mundu atual. Nu ka pode dexa ningen ser donu di ningen, maltrata ningen, abuza di ningen, mata ningen, distrui vida di ningen pur kauza e se propriedadi. Nau. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos nes live li, abo si nunka bu valorizadu na bu vida, ali bu ta valorizadu. Hamilton di Terra, si nunka bu obidu na bu vida, ali bu ta obidu. Elio, Elio Semedo é advogadu. Pa el trabadja, el ten ki ten algen pa ba djobe-l. Mas pa el faze kaza, el ten ki ba djobe pedreru. Elio, kel-li ta bai pa bo, Elio Semedo. Pa bu kume pexi, bu ten ki djobe piskador ô pexeru. Pa bu pinta bu kaza, bu ten ki djobe pintador. Pa bu konpo bu karu, bu ten ki djobe mekaniku. Nton, pulitikus di Kabu Verdi, ô elitis di Kabu Verdi, ô pesoas ki ten milhores kondison na Kabu Verdi, es ka ta persebe. Un mekaniku, pamodi el ta sta xuxu, kel-la ki é se trabadju, el ka ta sta na konputador. É kes mentalidadi li ki ten ki muda ki na stranjeru. Si abo bu é mekaniku, un jurista ta rispeta-u komu mekaniku pamodi bo ki ta konpo-l karu. El ta dimira-u. Si bo ki ba faze-l un trabadju na kaza, ki bu ki bu pinta-l kaza sima el ta kre, el ten un adimirason pa bo inkondisional. Pamodi kada un na se lugar. Na Kabu Verdi, é pur isu ki ministru ta dadu dos pasta. Pamodi kada un é ka na se lugar. Na Kabu Verdi, si abo é algen ki ta ntera algen, ki ta koba na simitériu, abo é ka ningen. Modi nhos odja un situason? Gentis, nhas live é live profundu. Modi ki un algen ki ta ba ntera bu mai, bu pai, ô bu mudjer, ô bu maridu, ô bu fidju, ô bu família, ka ten nun inpurtánsia pa bo? Pensa spiritual. Ningen ka ta para pa odja kel kobador di koba i kaba kel sobrador di koba pa konpo kel koba kaba pa el e ta trabadja na simitériu. Bu ka ta persebe, bu ka ten vizon pamodi bo é segu pamodi kel algen é di kes algen más inportanti, más prósimu di bo pamodi é na se mon ki bu mai bu bu pai, bu avó, bu maridu, bu mudjer, bu irmon, bu família ta ser interadu. É na se mon. É últimu algen ki ta poi kel família di bo na fundu di un kóba. Má abo bu ta sta la, e ka ten nun valor pa bo. E ta sta mal kalsadu, mal bistidu, alvês ku fómi, tudu maltratadu, suju. Ningen ka ta tra un 100 skudu, 200 skudu ô un koza pa da kel kobador, pamodi se vensimentu é pobri. Ma el ta interra-u bu família. Bu se kantu mágua, dor ki el ta karega na se inxada. Abo bu ta ba simitériu un bês pa anu ô un bês três ô kuatu en kuatu anu pa bu ba nteru di algen óra ki un bu família móre. Kel kobador di kada algen ki móre el é kel-la ki é se trabadju. Na Kabu Verdi e ka ten valor. É trist. Na Merka, algen ki ta trabadja no, na, na simitério e ten suguru, e ten tudu kondisons. Purki é ka toa nau. Na Kabu Verdi e ka ten valor. Algen ki ta panha lixu na Kabu Verdi é koitadu. Ti pa ranja un namoradu é prubléma. Bu ta ba se kaza, pésima kondisons. Ba kaza di algen ki ta panha lixu na Mérka, ô na Fransa, ô na Inglatéra. E ta rispetadu óras ki el ben panha lixu pamodi el ta kontribui pa saneamentu na se sidadi ô na se kumunidadi. Pamodi el é inportanti. Na Kabu Verdi kel-li ka izisti. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Tudu nhos é inportanti. Advogadu é na divogasia. Bu ta tra-l adivogasia ka bali pa nada. Bu ta tra Hélio di adivogasia el ka ta konsigi ba otu ária. É pa el ba prende ku otu algen. Kel algen ki forma na jurista, bu ta tra-l di jurista el ka ta sirvi pa nada más. Kel algen ki ta trabadja na ospital, ki é enfermeru, dotor ô médiku, bu ta tra-l ospital. Alen ki kela, pamodi kela é vida, tudu algen ta duense i el ta pode ajuda algen, ka sin? Kela é diferenti. Pamodi saúdi é inportanti, saúdi é inportantísimu. Pulísia é inportanti, profesor é inportanti. Si kre bu traz, es ta inxina algen, es ta proteje algen, es ta kria, es ta salva algen. Ma óra ki bu ta odja un algen kontabilista, se koredu kel di trabadju di banku, ki ka ten otu lugar di trabadju komu kontabilista, e ten ki ba prende otu trabadju. E ta prende-l karpinteru ô u ki for. Pamodi tudu nos nu ten, nu ten valor. É kel-li ki N ta poi nhos na kabésa. Bo ki sta na stranjeru, imigranti, ka inporta na kuzê ki bu ta trabadja, na stranjeru bu ten valor. I óras ku a Kabu Verdi es ta txoma-u txeru maleta, pamodi bu ta bai ku dinheru na bolsu, pamodi bu ten ruspetu. Bu ta atxa algen ta ba Kabu Verdi, imigranti, na stranjeru, el ta sta xuju, mal bistidu, tudu koiza, el ta trabadja mo kabalu na obra. Mora ki a Cabo Verde ta bai di oru, di fatu, sapatu finu, karu na garaju, prédiu, terseru andar ô ku ki for, dinheru na bolsu, el ki ta manda. Óra ku ben stranjeru ki bai, el ta fla, é kel-la i kel algen ki sta na Cabo Verde, dôs algen diferenti. Si bu panha-l na Nhu Son Filipi, na festa di Nhu Son Filipi, kes txeu algen ki nhu sai na festa di Nhu Son Filipi, txeu ta trabadja na fábrika. Fábrika é kau ki ta paga más baratu. Txeu kabuverdianus ta trabadja na McDonald's, ta trabadja na lugar ki é poku, income é poku. Ma óra ki é ba festa na Son Filipi, aí el é ta oiadu mo nhu rei ku rainha. Nton é pur isu ki N ta fla-u, abo é inportanti na undi bu bai, purki bu ten valor. É kel-li ki N ta fla nhos. Uma boa noite, uma boa tarde. Francisco Carvalho, nu kre odja Francisco Carvalho na ileison interna dentru di PAICV, se ka ta da, se ka ta da-s na txon. E ganha Ulisses, e ganha o Cid, e ganha PP, e ganha PTS. E da, e da, e da Ulisses na txon dos bes. Agora, N kre oi dentru di PAICV si Francisco ka ta ganha ileison interna. Ou Nuias ki ta ganha, ou Rui Semedo, ou ken ki konkorre. Ami go N kre, ami N ta pusta na Francisco. Si Francisco ka ta ganha ileison interna dentru di PAICV. Si e ka ganha, Nu ka ten nada di faze. Mas, si Francisco ganha Ulisses, Francisco é omi más ben pozisionadu, el ta ganha sin. Agora, ka nhos xinti medu. Pur isu ki nu kre odja es ileison interna dentru di PAICV. Ok, gentis? Boa noiti. Un beju grandi. Love you. Txau. Txau. A para mostra nhos un koza. Kantu algen ki sta na live ki sisti live oji? N faze live sedu oji. 1000. 1100 algen ki odja live oji, ok? Ma live ta ben, otu algen ta ben konpartilha, nhos konpartilha, más algen ta odja pa nu ten es ivoluson. Nton, txau txau, Deus ku nos, txau txau, Deus ku nos.